Rano roboti rulingete amakweli asengo kumenya buna amatemo korwa ase kenyorogia bwabene ase sublocation ya Iranda ime wodi ya Nyakoe nigo bale na mayanda manene magega yo musacho yomo amono murugioye gosiria obugima bwabo asa matukabere akobwatekana kolengana n'abanyakenyoro nigo mugakoyo aberega korwara ase gekagwika ogukwa kwaye ase omungino yabetega konyora oroboti rwa makweli na igo wichanira egekoreke kikirerete nere gwesiria obugima bwaye ona nigo baganire obokonyi ase okoenia abo babete bagusira obugima bwabo nabo igo gwesira chintakana echo chabete chigotigara ani mono asensemo yama yechisemi elindego konyeka amatukabusyo omulikito Evelyn Osero nabakagwikirana ase chinsemecho nabo igo gotwariganiria oroboti rokubwatia Nama yanda manene no moichana sekenyoro kia bwabene yotoka se sublocation ya Iranda wodi ya Nyakoe county ya Kisii kubwatikana no gosira ku musacho yo mono monginoye abo basireti amagima amatukabere kubwatikana korengana ne amate nyagosira Andrew Nyakundi ni gabeire ga kurwara segeka wikogo kwa kwaye aso monginoye scholastica kwamboka nera sireti obugima kubwatikana no kogoswa kwenganeyo umwana mindaga kurwara mutinyu kianda go yokomi nangake unangake ogweka umutinyu natojo nyokora iga komina kabiri natwa nyokora tito January togutacha umwana mindogo sira yiwe kamambi yaye ngomuntu nero korki obo jaga igo kobabobe nande muyani egita nera kanda nyagitari kara ikanya gitari nere butuko yaye agasira mambi yaye umwana mitoga asirire chimatatu iga n'umwana y'umungino nere rituko riko bwatinera agasira nengana ereto moichano ase amate yasabiro bokonyi bwabene eryo kubaenia na gosira abana bwo batigirwe chintakana eryo kogenderera na masomabo anene chinga kibakwerera buna nigo yabairete barabo kuonia keregento eryo kumurwaleria nyagosira umwana yo mintora arwarire bintu tu abwata kaga ngabo pia ni sipi nande bakorire gosira abaminto nibiro tore ndisi tibya semo kogenda tebya bai nabasani batakonye mucyoyo unabona umwana nara okoleta matemwe naitete uji university umucyoyo bintu bya ngo byaoni gwe twakoriye pi komuranje umuambisimba umuchumbe Nde bwesho badukugani paka umukwena mu county lebo kwa muranje mutoko inili wetore noko boria bonogo chia sabarai nondo bwato moyo bogo konya wesokia na gusira amateyo yaberege konyorwa nekeranye kenene na monoko bakianeria egurube yo batigaire nero tubwata bokongwa somo cyoyo gutwara abantu babire basite gusiringa keyemo yonda saba sani undi bwensi urobwata magombo cha senkeye ngabako tokonye piri ya nyagitari yonsi no ikare igabona batubwata bakongu undi bwensi oranje kugibirire abako tokonya batigira abana abasinini ntubwatike ndega gitora kuone gotote abanga gakia bagambi baito akisimba simba warati gakiti buri ogiri gakimotokonye mama ima akia bari n'abasani muri siko ebere tere gaki otusine gitawo korwa minto gakia undi bwensi sali chimi gakiti abamba dio koboko Andrew nere kerente ya konyanda okore gaki batogosa wandisi TV gaki undi bwensi oyande gaki batokonye emebere yabo nigera rusi wasengendo ritkoria ankyo Lamisi na boigo kweni wa ritkoria Ijuma ase sublocation ya Iranda go reporter ya Ndizi TV area tariane Evelyn Osero.